á Skjöldólfsstaðið á Jökuldal og ætlum að kíkja á nokkra bútasaum sérfræðinga í húsmæðraorlofi. Kíkið með. Komnar eru saman 18 konur á besta aldri frá 50 til 85 ára. Þær eiga það allar sameiginlegt að vera sérstakar áhugakonur bútasaum og eru saman í saumaklúbbi sem kallar sig Sprettur. Konurnar koma af öllu Austurlandi og hittast hálfsmánaðarlega til að sauma bútasaum. Þær passa vel upp á að hittast víðsvegar á Austurlandi til að gera ekki upp á milli. Tvisvar á ári stinga þær af frá heimilum sínum í húsmæðraorlof og dvelja saman eina langa helgi og sauma bútasaum. Fyrir þá sem ekki vita, felur bútasaumur í sér að klippa niður mismunandi efni og sauma þau saman svo að úr verði minnstur. Ég verið búin að sauma saman í bara ég veit ekki hvað mörg ár. 15 ára allavega. Já. Og voru allar með bútasaums reynslu? Nei. Við byrjum á því að fara á námskeið og svo einhvern veginn vatt þetta bara upp á sig. Já. Og þetta eru allt austfirskar konur? Já. Og enginn sem hefur komið utanaðkomandi? Ekki nema núna, við bjóðum svona sérstökum konum að koma. Og allar mæta þá með sína vél? Já, og sín efni, eða kaupa efni hérna. Það kemur alltaf, Kviltbúðin á Akureyri kemur til okkar með efni og alls konar. Eru það saum eftir uppskriftum eða bara eftir hausnum? Yfirleitt eftir uppskriftum, en svo líka bara upp úr okkur. Og eru þið allar að sauma sömu verkefnin? Það, ef maður kemur með, svona eins og hérna, þá útbjó ég verkefni og það er hérna saum eftir því. Hvað eins og verkefni eins og þið eruð að vinna núna, hvað er þetta að taka langan tíma? Það er misjafnt, sumar byrjuðu og eru búnar, en það bara fer eftir hraða hverjar og einnar. Þú getur gert þetta á einu degi, það er bara í rólegheitum, svona einu og sér, það er ekkert mál. En þið eru nú svolítið að kjafta? Já, elska mig góða. Gerum það. Einmitt. En hvernig byrjiði með svona verkefni? Með þessu? Já. Byrja þannig, ég sest við tölvuna heim með mér og útbý verkefni. Ég er með hérna kviltforrit í tölvunni sem ég nota. Og við svona tölum okkur saman tværum hvað við eigum að hafa. Og ég útbý það og bý svo til hérna bara munstrið, bara í Word og hérna prent út og svo fara þær eftir því sem að munstrið segir til um. Það eru ótrúleg mynstur sem konurnar sauma og ég get með sanni sagt að þetta er jafnflókið og þetta lítur út fyrir að vera. Þær í hópnum hafa saumað margskonar muni úr bútasaum, allt frá inniskóm og snyrtutöskum yfir í stærðarinnar rúmteppi, dúka og leikteppi fyrir tækjasjúk börn. En það er ekki bara saumaskapurinn sem trekkir að konurnar, heldur er félagsskapurinn ekki að verri endanum. En hvernig er það með félagsskapurinn? Hér sé ég bara konur, er engir kallar í þessu? Ekki þeir hafa ekki viljað vera með okkur, en þetta er alveg frábær félagsskapur. Alveg hreint og við lærum hvora annari og keptum saman og... Engin samkeppni? Nei, ég held ekki. Það held ég ekki. Bara gaman? Já, dáum staði hvað hinn að gera og svona. Eygló segir að bútasaumur sé nú aðalega bundin við konur, en að hún viti til þess að það sé einn maður í faginu fyrir sunnan. Þó svo að mennirnir þeirra hafi ekki áhuga á saumaskapnum, þá eru góðir á þegin frá þeim varandi litasamsetningar og efnaval. En hvaða tæki og tól eru nauðsynleg í bútasaumin? Þú þarft náttúrulega að eiga vél. Svo þarft að eiga skurðarmottu, það eru þessar grænur sem eru þarna á borðanum. Já. Svo þarft að eiga stiku og alveg hárbeittan hníf. Hárbeittan hníf? Já. Svona dúkahníf? Nei. Ekki dúkahníf? Þetta er svona, verkfæri. Já. Ofboðslega beittur og þú notar hann til að, þú leggur stikun á efnið og sker svo. Já. Svo ert alltaf að muni til að lokunum, svo þú skerir ekki aðra á sjálfur þig. Það væri verra? Já. En eins og með efnin að velja saman liti, er það bara persónu? Já, það er bara persónubundið. Þær segja að allir geti lært bútasaum og að það sé ótrúlega róandi að setjast við saumavélina með bútasaumsuppskrift. Að maður hreinlega tími tímanum. What's Ulysses? Nothing but a memory. 10 years back he left board and bed. Illegally you're free to wed. Don't act so dizzy. Busy little sewing bee.